La Thangthang achiklo niphai 2, 2026 pini labangso arni abangke Karbi Arni pusi dak jasemet ke irponlo lapen khei apharman lamrai kedeng amei si pini ke panonglo. Lasi labangso arni kapanong kathepi abang lahelo. Sorkar pen kachingki, Assam sorkar pen chenglok, Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok, la songni pen ilitum la kachesong atum chetongchom kachingki cheparai det. Assam a Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma alangli methang amat laso akolom otdong pen ketok halabangso alamrai pini abang charkan petlo. Pini hala kacheparai tang alam anta kechunang thek abang avedetlo, ladak la Volongkom Aji along la tharli piphui pephrai pen akapson kaprek kethang na ta dak ave. La-anlo, la beha bepar keklem la trading license anta ingthanthe. Lasi lake ningduklo labangso achatai pensi pini nelitum la kachesong arat pen ningjelo. Non kachari bom asorkar atum abangke khei aphan longri aphan kachematha avedetlo lapen anukangthong lapen ame kachecharche si lake chekrongdetlo. Lasi pini labangso achatai pen amatsi nelitum ahin pen abangke sorkar aphan deadline isi pilo, non nike angbong la Thangthang achiklo la 12 angbong jongsi PGR, VGR alongle lapen akaprek kaprek alongle along la aron re pen kedo atum aphan jongsi tharle thekthe pulotangte sodak pen akachesong la padoponpo lapen anpar sitame laso aphi la chesong bom esek sitame sorkar atum pini dak dak kachesong atum alam RDNA pulotangte pini labangso achatai pen sitame labangso sorkar aphan kekroikre detji aphan abangke klardak pen ningje nangkok tahai pon parke. Pini sitame labangso achatai along ningjelo. Labangso sorkar non la kilik aphrang aphrang sitame ardi jongsi NA ter thangjanglo pulotangte labangso asorkar aphan, labangso sorkar aphan dak Karbi Anglong along kedeng nangji akenang dolang ma pu abangsi pini dak laso achatai pensi ningjedetlo. Lasi sorkar along apor dolang, labangso apor angbong si alanglitum dak rat aphan, khei aphan, me aphan kachematha do pu abangke halaso araji chepaklanglo. Apor pipiklo ke, non ta pilo ke, chepaklanglo. Chepaklang thekthelo pulotangte nanglitum methang amatsi chingpudanglo lake, nanglitum methang arjelo lake, nanglitum methang ahokpet a-ot ke nanglitum methang amatsi rat along jaiphunlo ke lake. Nanglitum khei me longri aphan kachematha ke asap ta ave pu ke nanglitum methang si lake jaiphunlo lake. Nelitum kalilo lake. Lasi sorkar arideng si dolo, Tuliram Ronghang kehai arideng si dolo, alanglitum rat aphan chepaklanglo. Si pini athepi abang lahelo, non nike angbong jongsi sorkar atum kachesong arat alam ardi jongsi NA pulotangte ta kachesong atum abangke lake puthot sodak pen chesong thu nangkokpo lapen sorkar aphan jongklok jongklok si dak rat aphan itum than pare nangkokpo, laso sorkar abangke kroi nang kenang avelo pu abangke. Lahelo. Sal, akhai, la Volongkom Aji along tharli dolang lake, nikon angbong tharli nang itu thang pido pon non. Kali, Volongkom Aji along katharli abangke plengplelang pu nelitum ningjelo ke. Lasi pini nelitum kaningje an abangke lake amut pilo. PGR, VGR along ledet pu alam kalilo, Volongkom Aji along det pu alam kalilo, ha Langpherpi along matalo. Lasonsi along kaprek kaprek along na la kachekroi kedo, non la kedotang an. Kopi pima kachekroi laso alamrai an abang sorkar atum chepapleng nangji gente. Alanglitum aning aklong pensi ketoklo pu abang chepaklang thek nangji apotlo. Seta la alanglitum abangke aning aklong pen kalidetlo. Sincere kalidetlo. Nelitum methang amatsi pini sorkar aphan abangke ason kaprek matha nangkoklo. Alanglitum nge konat mana keche kebe atum alam si arjuronglo. Alanglitum aphan si chematha damronglo pusi matha nangkoklo yo. Athe ephan nangmatha puson alam ardi ani gente. Lasi Volongkom Aji along punon, along kaprek punon, apor kipiji ke isivetlo, non la nike angbong sorkar atum la kachesong arat pen chetongchom kachingki ahut kacheparai tang alam an ke chepapleng nangpo, chepaplengple pulotangte mo heta than tanglo, halai hu alam abang nelitum rat heno ke lake jai dak dak nangkokpo lake. Lahelo. La election aphrang po pulotangte PGR, VGR laso issue abang ingthur serak titik, lasi lake political issue pu ta nanglitum aphan isi apor jokok lasi rat aphan paklar rejim lasi. Apor ke lake election nangtebok hetlo apot chesonglo pu alam ta ave, election jut etlo apot chesong chengthu nangpo pu alam ta kali. Kesung ke lake apor ke ephan nge hong helo, apor ta nangthan thelo lake. Lasi kachesong koloso apor ma lale lam kethe kali. Hala keklemkledet atum pi apotsi klemkledet, hala abangsi lam kethe. Lasi neli pu abangke hala rat atum angbong kacharju ta, hala athon kero alamsi charju dam nangji pu abang. Komantu aporsi kachesong ma lale lam kethe kali mati. Lam kethe abangke hala sorkar kachari bom atum rat akemang rat akar-i paplengkledet. Lasi lam kethe kente. Hala le charju nang. Konatlo sorkar ke non? Alanglitum kacheparai tang alam an pi apotlo klemkledet ke. Hala abang le arju nang pu abang si nelitum ahin pen abang ke arju ingtunglo lake. Lahelo. Pi pu alam klar pipe aphrang abang ke, o ile assembly election thuri pu rong rup along lam kepon lok ta hala ta ingdeng isi lang. Party kesengji pu ta hala ta ingdeng isi tomon, hala lok ta tomon pon nang, ta hala ta lam klar pi-etlo. Election thurthe pu ta lam klar pi-etlo. Tame isi abang ke, rat atum along isi ahongjai atong abang, kaiketa rat chari keklem atum abang isi alam abang pon verti. O amuka kachesong ke, labang ke bang election kethur aphan. O amuka kachesong ke lake karjap aphan bo rat atum pachitutelo, parjap rat aphan pamang hum pamang pamang ramai klem rong ti. Di polo pene party kachepathe. Athe ne mun ne party chot nai, lapen ne party amonit chot nai, Karbi Anglong pulo tangte pu abang si anuttin aning matharo. Apotsi pini kachesong karjap, kachesong karjap khei aphan keklem atum le pini council anghoi along te ajoksi ngine pulo tangte kachesong klangkle pin, plengple pin, hurve pin atum si pini council anghoi along AC arlo chidun chot chot atum si mo apor ne council along pangni lok mate. Alam ke klardak alam. Tame ilitum angbong si laso abang ke chepamang hure. O inut bak jongsi pini chesong lo pini election kethur aphan hala kechengsi akoi kipi kejoi nai ke halalo. O lake election kethur aphan ke. O lake chepahai aphan ke pu. Ahok hak jongsi komane abang pu jongsi chesong pulo tangte kachesong det chepaduk nai, klem nai pu atum kamatha pulo tangte lason abang pu atum si pini council along ningje pini matuno kangnilang ke. Mane chesongse pin klemkle pin pen komane AC chidu chot. Nahok pirthe chechar de pin atum abang election kethur halaso abang si kenangji. Lasi ajahak alam abang ke neli thurji aphan alam neli kipu kali, amut pi alam abang ke non kedamtang an ajahak khei along abang ke non ilitum kapangthek nai abang ke keklem kedam akengkam ko-an chokchokche, ko-an lema lele hala abang si pangthek nangpo. Pini ilitum Litsong Rongphar keklem kopilo, Angtong Ingti Kathar keklem kopilo, halaso abang ilitum kapangthek nai kali, itum kapangthek nai abang ke khei akesung, Karbi atum akesung kopilo. Halaso akesung helo itum aparty lo, halaso akesung helo itum asong lo, halaso akesung helo itum aflag lo, aflag lo.